Oh, sampun, sampun. Sampun ring ibi, ya. Oh, belih jadwal niki. Kadén tiang ibi niki. Oh. Ampun répot, ampun répot. Tiang ampun kopi, ampun. Nggih, sané mangkin tatab sesayut pawacakan. Ampun répot susu tiang, ampun susu. Kurang tiang lah susu jumah. Nggih. Nggih, nak biasa nika nak nyetak, lah pabrik gitu. Magenep, magenep tiang. Iya, ampun répot. Ke ngaén tiang kopi. Iya. Kadén tiang ngaén kopi. Sané mangkin tatab jerimban sami. Dan. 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 Dong, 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 ijo di griya iki. Sané mangkin tatab regemal. Dados. Nggih. Nggih. Artiné pang cening jani ka griya nak ada pabuat kéngkén nak ngomén. Nawak titiang pranda. Hah? Nawak titiang pranda. Kéngkén maksud pang cening, pang cening pranda. Sané mangkin tatab banten sorwan guling bangkit. Titiang Ratu Pranda. Yén kéto sekan. Tatab banten sorwan guling bangkit sami. Sekan nak kena matur. Pura, pura. Awak titiang Ratu Pranda. Niki nak nangkil wau training, niki wau training. Nangkil ka griya. Nah, sai-sai kan nangkil ka griya, yang bisa ya kena matur. Pang sing bena muung nangkil uyan sing bani matur. Bapa di griya nak serba bisa masih butuh-butuh. Oké, kan? Nggih, nggih, nggih. Basa Bali bisa, biasa bisa, basa Indonesia, wah, masih. Nika pejejah tiang, tiang sing bisa basa Bali, tiang nangkil ka griya basa Inggris bisa ya pranda niki tiang berpikir. Yén basa Inggris, bapa nawang, kan, jadi yes, no, kan? Nggih. Yén macelep ka kamar mandi, basa Inggrisné yes, no. Tawang artiné. Napi nika artiné? Mau macelep ka kamar mandi, yes, no, yes, no, yes, no, no. Nah, ngepang deh, nggih. Pang sing tegang. Nggih, madué kira pranda. Nggih, tatab segan ke ujung kaki. Oh, sapunika durus margiang panyeneng sané wénten ring banten. Tiang nak kutus niki. Oh, pang cening kutus. Dan tiang kutus. Men ben pitu nika ya. Ada niki pun pranda. Ten ngerti pranda. Pang cening jak kutus nangkil. Dan awak tiang, tiang kautus. Yén kéto sekan tinggal. Yén kautus melen kén méméh. Inggih, sampun, nggih, margiang panyeneng sané wénten ring banten. Artiné kautus pang cening nangkil ka griya. Nggih. Nggih, daging otot cucun tiang. Oh, kalau ada bapak. Otot cucun tiangé. Nggih, tiang jagi. Pun, ampun. Nggih, nggih. Tiang jagi nunas déwasa niki di Anggar Kasih Medang Sia, tiang nunas déwasa Ratu Pranda. Nggih. Nggih. Kasih Medang Sia. Nggih, maksud pang cening ya. Nah, kénten ya. Bingung nganti pranda. Pang cening kalau nunas déwasa. Nggih, nunas déwasa. Kok marah bojok orang. Nggih. Iwang, tiang, iwang, iwang. Atur déwasa, tane tau. Oh, kénten. Ah. Jahil kan aja. Nggih, yén sampun ya, kénten. Tiang nunas mangkin. Nah, apa kok tunas? Nggih. Oh. Tiang coba tawang, Ya, Bu. Mana ini? Nggih. Ini minta susu. Tak mau susu. Ya, jalan tiang niki. Tutus. Nggih, keluargane. Nah, itu tiang. Inggih. Sampun puput acara dué natah bakti sané wénten ring ajeng, nggih. Rahajeng aturang titiang ring alit-alit duéné, ring mangkin, nggih, wontenan. Sampun prasida mamargi antar tur labda karya acara duéné, nggih. Sampun taler kapuput antuk Ratu Pranda saking Griya Putri, nggih, Singapadu. Nggih. Ring galah puniki titiang wiakti ngayuwakti pisan manah titiang, nggih. Duaning dudonan-dudonan acara duéné sampun prasida kamargiang, nggih. Titiang taler saking manajemen Taman Pragati Buana, nénten surud-surud nunas geng rena sinampura. Menawi wénten kirang langkung atur titiang penyangga titiang nénten manut ring pakayunan, titiang nunas geng rena sinampura. Titiang taler matur suksma manah duaning sampun prasida ngamargiang acara duéné niki ring Taman Pragati Buana. Inggih durus ngamargiang acara salanturnyané. Yén to Sang Ratu Atma percikan Ida Sang Hyang Widi nak paling jeneng. Pang sing sah. Sangkala do raos. Mén Luh, Mén Luh. Inget nyén, inget nyén. Putu kelawan gedé sing kéto yo. Nggih. Pamekas jani né motor nyén sadané Jensi aja, Jensi nyén soalnya. Sira wastani nih. Jensi, JJ. JNJ. Grup, grup. JNJ. JNJ. Jensi. Jensi and Janet. Rahajeng rahayu niki. Majeng ring grup remix JJ. Mobil-mobil. Ada banyak kali dah. Wah, sida alit nak alit manggihan margi sané becik. Taler ri sajeroning upakara sané mangkin wénten sané mastané pabersihan wénten. Lian ring punika wénten taler niki pengaur. Akéh tak alit wénten kapitangan sadéréng mriki kemacam atur sing depan geni. Dini lantas kalah si malu madan apak siti. Kawit lantas ini semua ajané. Oh, kal muruk medang, medalan semua dadi ngantek di tanah. Nunas ica malu sakonèné raga matur lantas Ida Sang Sugih ngantek. Niki nak alit sampun mayusa. Tiang mangda sreda. Duh, Sang Hyang Widi Pertiwi, yén sané marupa bayu, marupa margi. Lian ring punika, toh masih nak. Tapi malih kalih. Ini kasarengan olih semetoné Bapak. Motor ya. Kali empat, kali lima pancor, raos. Sedang masih kulit sepanjang kan kulit luar biasa. Hah? Hah? Betul gitu, bukan seni. Duh, duh, kénten itu, Prabu. Napa mawinan ada motor lantasan? Nah, kok bener. Wih, ana ringgit lantasan teka olih di Bharatawangsa. Bhaira, Bhairawa Tantra, gitu agan cakep nih. Ingatlah kepada sendiri yang ada di dalam diri anak itu. Maka dibuatkanlah kalau sekali mangkin. Kok dicah panjenengan? Udah mulai, gitu, Bang. Yén bani raga mayadnya sinah lah, kan. Indo sueca sing indo menang, gitu. Kalau dong sak, dong biasa, dong kono, gedé, dong upacara, gedé, dong kotané. Abah dan lain-lain, patah sepanjenengan lawan. Oke, bukan itu. Oh, masih korek. Sira ning ajang karya dini sing ketok. Nggih. Makane Ida Sang Sulinggih, Ida sané sampun madué janji. Nggih, patut. Sing genah gitu. Patut pisan. Kira Ida ping kalih. Kalih matekan emas. Ada masih genah bapa kang telu emas. Mas Abin kok. Artiné mau metu jati, katanya tuh. Oke, kan. Nggih. Malu mau duwe jati. Sut gitu ngelukar. Busana. Sing tadi sulinge. Suba lantas kéto, mau jati kéto apa ya adané to. Nah, ajak liu sing kéngkén kéto. Kéto nyen kautamaan Sang Sulinggih pinaka sané ngajeng karya, tanggung jawab sing ento. Yang niki sampun 6 sasih. Nanti nika upakara. Kami di apa, Mas. Tingak lantar ke Sang Raga Sulinggih, kok kéné, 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 kéné. Aten man tugas kenak kan pancening. Nggih. Suba lantas kéto, bos saya kok pancening. Sampun, sampun, sampun. Apa saya